Dans cette vidéo, on va voir comment supprimer une entrée de notre base de données. Donc, ça se peut par exemple qu'un utilisateur, là, dans ce cas-ci, un étudiant, ne fréquente plus l'école, peu importe, où on veut le supprimer de la base de données. Donc, on va pouvoir le faire. La première chose que je vais faire, c'est que je vais modifier la partie ici, donc à modifier slash supprimer. Parce qu'on va utiliser le même champ. Ensuite, je vais copier le bouton Update juste pour en faire un autre que je vais appeler supprimer. Delete. Et ensuite, je vais pouvoir ajouter le code à l'intérieur de ça, donc dans Action. Donc, je vais pouvoir supprimer la partie H2String parce qu'on supprime quelque chose, donc c'est plus essentiel. Maintenant, on va avoir un SQL delete, toujours le connection ID. On va dans notre table étudiant, on va aller avec le code permanent et on va utiliser le même champ. Ensuite, on va faire un SQL commit pour afficher le changement. Et ici, j'ai un étudiant de trop, il faut que je le supprime. Donc, j'ai aussi une ligne à ajouter à la toute fin que je vais aller chercher dans le bouton Connect, qui est en fait le SQL Select. Donc, je vais juste aller chercher là, pour sauver un petit peu de temps au lieu de tout le réécrire, comme ça ici. Et ensuite, je vais faire OK et puis OK. Donc, maintenant, si je vais en runtime, je me connecte. Donc, j'ai John Doe. Le dernier, j'ai l'enfant qui est Bob Doe. Si je veux le supprimer, je dois aller sélectionner le code permanent et le mettre dans la section à modifier, supprimer. Et je fais delete. Ensuite, si je me reconnecte pour être sûr de remettre à jour là, les entrées, je peux faire first, last, next, previous. Là, finalement, il n'y a rien d'autre. Il reste juste John et Jane Doe. Et même si je viens voir directement dans ma base de données, on voit que l'enfant a été supprimé. Donc maintenant, je peux soit ajouter, supprimer ou modifier une entrée dans ma base de données et naviguer entre les différentes entrées.